What's up guys? Ayan, tatry natin paliparin to. Kung babalik guys. Ayan, mamatigas pa siya guys. Oh. Lang guys. Mahirap mag-video guys. Ito siya guys oh. Ayan ang kulungan niya guys. Ay. Ganyan guys. Pag ano to, geto kasi guys. Di pa natin to papakawalan guys. Kasi hindi pa to batcher. Tapos itong puti guys, ano ko pa to? Ini-stick ko muna dahil di pa batcher. Tsaka ito guys. Kasi hindi pa sila pwede pang palipad guys. Ito, magbalik tayo dito sa isa guys. Hinagis ko to kanina guys. Kaso nang dadapo guys eh. Tignan nyo guys. Tignan nyo guys ha. Kuhanin ko guys ha. Kuhanin ko guys. Lumalaban pa siya guys. Ayan guys ha. Ayan guys. Ayan guys. Diba? Hinagis ko sa bubong guys. Ayan guys. Ayan siya guys. Tignan nyo guys. Bumalik na siya guys. Kasi saglitan. Ilang araw ko lang siya tinuruan guys. Ito guys ha. Yung asawa niya guys. Si Sky. Kaso hindi ko pa napapalipad dito guys. Try ulit natin hagis sa bubong guys. Guys. Ayan guys. Try ulit natin siya pababain. Ayan guys, bumalik na siya guys. Andyan lang guys, bye bye.